Pa nih sam saupi i zuah hi Bible nih duh lomi si cu kan hngalh i Nain singer pawl hi tam deuh cu an sam zuah lo cun simpi deuh rua lo. Tikah ni cu singer si singer si ca i zuah ko seh tiah ngaihthiam awk ṭha maw an tan hrimhrim dah hau? Paul nih Korin ah ṭha tein a chim i pa hi samsau cu ningzak a si a ti. Samsau music a suro pawl musician pawl hi an sam an i zuah. A ruang cu rap nitlak lei ṭhiamṭhiam an i cawnmi a si. Nitlak lei i musician pawl, singer pawl hi mi zeidah an si tiah cun zumtu nakin zum lotu an tam i cu zum lotu pawl cu an sam ni zuah. An sam ni zuahnak cu hla an sak tikah anih cu khi an lu an thik tikah khin vei thik awk um seh ti khin an thik i ti khi thlai awk ah khin khi zei si ti cun porhlawtnak i fak i uan tuknak in a chuakmi khi a si. Hi ma cun sullam cu an thinlung a langhtertu khi si. Suro pakhat, musician pakhat an si tikah te kan ti lai ani ani cawngianak khi tlang an i aupinak a si. Zeitik hmanh ah Bible he ai tlakmi si lo ti kha chim ka duhmi si.